Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фесты дыууӕ дихы. Гуырдзыстоны уагъд ӕрцыд акци Америкӕйы Иугонд Штатты минӕварады раз. Дыууынӕм сентябрь нӕ республикӕйы бон. Уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон парады генералон репетици. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй, не мбӕстаг ӕвзонг боксертӕн сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Евроцӕдис ӕмӕ НАТО-мӕ Гуырдзыстоны интеграци. Ацы фарсты фӕдыл Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕй иу хай равдыста йе нӕразыдзинад ӕмӕ уагъд ӕрцыд акци. Йӕ хайадисджытӕ ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой Гуырдзыстоны территорийыл ӕфсӕддон базӕты арӕзтады фарстмӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Гуырдзыстон ӕмбӕстӕгты иу хай сты Америкӕйы хицауады архайды ныхмӕ сӕ бӕстӕйы. Парти Гуырдзыстоны патриотты альянсы фарсхӕсджытӕ ауагътой акци Америкӕйы Иугонд Штатты минӕварады раз. Уый ауадзыны аххосаг ссис Евроцӕдис ӕмӕ НАТО-мӕ Гуырдзыстоны интеграцийы фарстаты фӕдыл уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон конференцийы ӕрцӕугӕ инцидент. Гуырдзыстоны парламенты сӕрдары хӕдивӕг Ирма Инашвили конференцимӕ ӕрбацыд ӕнӕфӕхонгӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма йын бар нӕ радтой раныхас кӕнынӕн ӕмӕ йӕм гуымиры ӕгъдауӕй бахатыдысты, цӕмӕй ацӕуа мадзалӕй. Митинджы хайадисджытӕ уыдысты Гуырдзыстоны мидӕггагон политикӕйы Вашингтоны хайадисты ныхмӕ. Парти Гуырдзыстоны патриотты альянсы лидертӕй сӕ иу Ирма Инашвилийы фарсхӕсджытӕ сты Гуырдзыстон НАТО-йы скондмӕ бацӕуыны ныхмӕ ӕмӕ хӕцынц Тбилис ӕмӕ Мӕскуыйы хсӕн хӕларадон сыхагон ахастытӕ сног кӕныны фарс. Мы не хотим никакой войны с Россией, мы хотим мира, нормализации отношений, поэтому мы голосуем за военную непричастность, которая подразумевает неучастие в различных блоках, в том числе в блоке НАТО, неприсутствие на территории Грузии различных военных баз, а также не, никаких учений с участием иностранных государств на территории Грузии. Хуссарирыстойнаг экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, оптимистон аргъ скӕнӕн нӕй Тбилисы уагъдцӕуӕг акцитӕн, кӕцыты нысан у, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сыхагимӕ хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнын. Есть достаточно такие подозрения, что эта партия на самом деле в определенной степени связана с тем же главным грузинским олигархом Бидзиной Иванишвили. И он попросту ведет такую достаточно ловкую продуманную игру в два ворота. То есть, с одной стороны, его же представители, его же ставленники, которые находятся сейчас на всех ключевых должностях в Грузии, они продолжают ускоренными темпами проводить курс на сближение с Соединенными Штатами и со странами НАТО, причем прежде всего в военной сфере. А в то же время как бы в Грузии появляется партия, лидеры которой во многом связаны с ним, и которые в то же время заявляют о том, что Грузия не хочет вступать в НАТО, что население против, и то, что они хотят переговоров и восстановления отношений с Россией. То есть на практике это может быть достаточно такой ловкой и продуманной игрой. Акцийы хайадисджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой Гуырдзыстоны территорийыл ӕфсӕддон базӕты арӕзтады фарстмӕ. Уыдон хъуыдымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстонӕн иуыл хуыздӕр амал у ӕфсӕддон нейтралитет ӕмӕ йӕ зӕххыл ма хъуамӕ уой ницы хуызы блоктӕ, фӕсарӕйнаг ӕфсӕддон базӕтӕ ӕмӕ дзы ма цӕуой ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон ахуыртӕ. Ближайший год, я думаю, во многом покажет, какой курс, какому курсу будет дальше следовать Грузия. Будет ли какое-то смягчение или какой-то будет ли выбран какой-то более сбалансированный курс в отношениях между Россией и Соединенными Штатами, или же, наоборот, те планы, которые сейчас есть по строительству американских военных баз, они все-таки будут претворяться в жизнь. От этого зависит как бы не только ситуация вокруг самой Грузии, но и в целом как безопасность в рамках всего Южного Кавказа. Более серьезную опасность для безопасности Кавказа, всего Кавказского региона представляют именно планы по строительству американских военных баз в Грузии. Это более как бы реалистично и представляет большую угрозу интересам Южной Осетии и России в регионе. И я думаю, что этот вызов, который, как бы, которым мы можем столкнуться в ближайший год-два, если ситуация будет развиваться в более негативном сценарии. Уымӕй уӕлдай ма Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгты фылдӕр хай разы не сты НАТО-йы скондмӕ ӕнӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийӕ бацӕуыныл. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый нысан кӕндзӕн, Гуырдзыстон ацы республикӕты хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Репетици уагъд ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Нӕ бӕстӕйы ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ се ппӕт дӕр цӕттӕ сты, цӕмӕй республикӕйы боны цытӕн кадджынӕй рацӕуой парады. Абон уал генералон репетицийы рӕстӕджы бӕрӕгбонмӕ ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыст бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвалы уагъд цӕуынц нӕ республикӕ расидыныл дыууын фарастӕм азы цы хӕсты боны цытӕн ӕфсӕддон парадмӕ цӕттӕ кӕнӕн репетицитӕ. Ӕввахс бонты Мӕскуыйы уынг уыдзӕн ӕхгӕд, ам репетицитӕ уагъд кӕй цӕудзӕн, уый фӕстиуӕгӕн. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад ӕрӕвнӕлдта ӕфсӕддон парадмӕ цӕттӕ кӕнынмӕ, кӕцы традицимӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн дыууынӕм сентябры. Уыцы бон 1900 нӕуӕдзӕм азы Адӕмон депутатты совет уынаффӕ рахаста Советон Цӕдисы сконды Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕ расидыны тыххӕй. Ацы хъуыддаг ссис тыхджын ӕмӕ хӕдбар паддзахад саразыны сӕйраг бындур. Участвуют парадные расчеты Министерства обороны, Министерства внутренних дел, Министерства юстиции, МЧС, кадетская школа. Техника, ну, будет выводиться только колесная техника. Все, что касается колесной техники, это 66-е, КАМАЗы, минометы и так далее. Театралон фӕзуаты арӕзтадон куыстытӕ кӕй цӕуынц, уый тыххӕй рахастӕуыд уынаффӕ ӕфсӕддон парад Мӕскуыйы уынг ӕмӕ Джиоты Аланы проспект кӕм иу кӕнынц, уым ауадзын. Ведутся на центральной площади строительные работы, и мы должны были провести парад. Определялись очень долго, где это проводить, но я думаю, лучшего места мы не нашли. Поэтому было принято решение провести парад вот на центральной улице, на улице Ленина. Какой срок будет перекрыта улица для граждан? Так, улица будут перекрыта, значит, сегодня у нас 16 число, 17, 18 тоже генеральные репетиции, то есть это означает, что утренние часы улица с 11 часов, с 10 часов где-то до часу будет перекрываться вот именно в этом направлении. Поэтому тоже просьба к жителям отнестись к этому с пониманием, потому что другого выхода нет. Парады хайад райсдзысты 500 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйӕ 40 иуӕджы. Цоциты Марианна Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Урс монон сыгъдӕгдзинад, бур хъӕздыгдзинад ӕмӕ сырх та хъӕбатырдзинады нысан. Ацы ӕртӕ хуызы дзурӕг сты нӕ фыдӕлты кад ӕмӕ ӕхсарыл. Паддзахадон тырысайы бӕрӕгбон нӕ республикӕйы ӕрвылаз дӕр банысан ӕрцӕуы официалон ӕгъдауӕй ӕмӕ ссис нӕ адӕмы уарзондӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы ахсджиаг бӕрӕгбоны хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд пресс-конференци ӕмӕ дзы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Пресс-конференцийы президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин журналисттӕн радзырдта нӕ бӕстӕйы паддзахадон символты историйы фӕдыл. Герб, тырыса ӕмӕ гимн сты ахӕм символтӕ. Паддзахадон гербы хуыз фидаргонд ӕрцыд нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы 1999 азы ӕнудӕсӕм майы. Гербы, другие эмблемы. Это настолько древняя вещь, что, наверное, можно говорить там, очень ранней эпохи, задолго до Средневековья, когда возникла уже геральдическая наука. Ирон тырысайы хуызтӕ дзурӕг сты ирон адӕмы сӕйраг хъӕзныгдзинӕдтӕ, ӕхсар, хъӕбатырдзинад, бӕркад ӕмӕ размӕцыдыл. Тырыса куыд рагон хӕзна, афтӕ у национ символ, кӕцыимӕ паддзахад Аланийы ӕмбӕстӕгтӕ бафӕрӕзтой иууыл зындӕр рӕстӕджытӕн ӕмӕ ныфсджынӕй цыдысты сӕ хӕдбардзинадмӕ. Герб и флаг – это некое такое единство, которое отражает какие-то общие идеи и манифестирует те ценности, которые есть у народа, которые для него превыше всех остальных. Паддзахадон тырысайы историйы ӕвдисӕг у нӕ адӕмы царды иууыл ахсджиагдӕр этаптӕн, уымӕ гӕсгӕ йӕ райсыны бон нысан цӕуы куыд бӕрӕгбон, афтӕ, кӕцы ӕхсӕнады иу кӕны иууыл сӕйрагдӕр хъӕзныгдзинӕдтӕ патриотизм ӕмӕ национ ӕмбарынадимӕ. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Гаглойты Хазбийы уынгыл раздӕры облфӕлхасцӕдисы бӕстыхай бирӕ азты уыдис ӕнӕркастӕй ӕмӕ ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Агъуыстӕн схырызты йӕ систӕ, ӕввахс хӕдзӕртты цӕрджытӕ тарстысты, куы ныккӕла ӕмӕ искӕуыл фыдбылыз куы рцӕуа, уымӕй. Ныр горӕты коммуналон службӕтӕ ӕрӕвнӕлдтой аварион агъуыст ахафынмӕ. Здание бывшего облпотребсоюза находится в аварийном состоянии. Оно представляет угрозу безопасности граждан. Поэтому принято решение снести здание. Сычъи, хъӕддаг гӕды, уӕртт, рувас, тӕрхъус ӕмӕ сӕгуыттӕ. Ацы хъӕддаг сырдты нымӕц бирӕ кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыдысты Сырх чиныгмӕ ӕмӕ сын нӕй марыны бар, фӕлӕ ацы хъуыддаг бирӕтӕн ницӕуыл дзурӕг у ӕмӕ сӕ дарддӕр куынӕг кӕнынц. Браконьерты ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Ӕрвылаз дӕр браконьерты къухӕй ӕнӕзакъононӕй куынӕг ӕрцӕуы бирӕ хъӕддаг сырдтӕ. Уыдоны хсӕн вӕййы ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕн сӕ нымӕц у цъус ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хаст ӕрцыдысты Сырх чиныгмӕ. Фӕлӕ иуӕй-иу ӕгъатыр адӕймӕгтӕ уый дӕр нӕ уромы ӕмӕ сӕ кӕнон дарддӕр кӕнынц. Нӕ республикӕйы хицауады рахӕсгӕ закъонмӕ гӕсгӕ цӕрӕгой чи амара кӕнӕ ӕнӕзакъононӕй кӕсаг чи ахса, уыдон цӕудзысты иваргонд. Ахӕм бӕрндзинад хӕссынц куыд юридикон, афтӕ физикон гоймӕгтӕ дӕр. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзпайда кӕнынады комитеты сӕрдар Бестауты Бала куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕзакъононӕй сырд чи амара кӕнӕ кӕсаг чи ахса, уыдонмӕ сӕ хъус хъуамӕ дарой районы милицийы кусджытӕ дӕр. Тропистыл хӕрӕндӕттӕ кӕмдӕрдтӕ уымӕй кӕнис нӕхи бынӕттон кӕсаг. Мӕ сӕнӕхъомӕ сӕ участковыймӕ босамӕ фенхъӕлӕм айдӕм кӕсӕрсиди чидӕм ӕрбаласто. Мӕ сисмӕ фештраф кӕн. Фештраф йӕ бо йӕ бар уид хӕмӕ зогӕттӕм хъуамӕ кӕса хӕусы органты кусджытӕн фен фештраф кӕмӕн йӕ чидӕр нӕ фӕзинджинис. Кӕсагӕн йе мӕнӕ фыццаг сентябры фӕстӕмӕ йын ӕхсыны бар нал уыд хӕмӕ даугӕ кӕнис. Мӕ усы тернамис мӕ мӕнӕ йӕ притухтӕ чисты думӕ гыцъылдӕттӕ кӕсӕ кӕсаг доумӕ сӕ уӕлӕмӕ. Мӕ уымӕ колледж шейкро фӕстӕмӕ сенжимӕ хъыгагӕн уыдон дӕр тъокӕтитӕ чидӕртӕ мортой абон цъус фӕхуыздӕр. Цӕрӕгойты номхыгъдмӕ кӕцытӕн нӕй марыны бар хаст ӕрцыдысты сычъи, хъӕддаг гӕды, уӕртт, рувас, тӕрхъус, арс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Зӕгъӕм, сӕгуыт ӕнӕбар райсгӕ чи амара, уый хъуамӕ ивар бафида 77 000 сомы. Ӕнӕзакъонӕй кӕсаг чи ӕрцахса, уый та 3000 сомы. Цуан кӕнын чи сфӕнд кӕна, уый фыццаджыдӕр хъуамӕ райса лицензи. Лицензаци мох дӕчистӕм же мохор хъуамӕ скӕнӕм, орхын сывӕрӕм, банымайджыстӕм, ӕцнӕ хъуамӕ роптӕм, фӕлӕ никчи сӕ лицензия ничи балхӕнджинис. Январь 35 нӕ фӕндыдис сывӕрын. 35 тысячи. Шамай офтайын чидӕр фӕйнӕ копек рывӕрдта иу дӕсӕйсты фынддӕсӕйсты шалестӕви. Даже руварсӕндӕнис штраф, руварсӕндӕнис законы марынӕн нӕй бар. Ныфс бавӕрӕн ис, ахӕм райсгӕ карз мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн кӕй фӕкъаддӕр уыдзӕн браконьерты нымӕц ӕмӕ бахъахъхъӕд кӕй ӕрцӕудзысты нӕ ӕрдзы фидыц хъӕддаг сырдтӕ ӕмӕ мӕргътӕ, стӕй нӕ дӕтты фӕсауӕрцтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куыдзойты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Не мбӕстаг ӕвзонг модельер Бекъойты Хох ныр та ирд тӕлмӕнтӕ балӕвар кодта Абхазы модӕуарзджытӕн. Уый ма ам базонгӕ бирӕ курдиатджын дизайнертимӕ ӕмӕ ныхас кодта дарддӕр ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Хох йӕ фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Не мбӕстаг модельер Бекъойты Хох хайад райста Абхазы Рицайы цады былыл уагъдцӕуӕг фыццаг ӕхсӕнадӕмон модӕты фестиваль Рица Фешыны. Ирон модельер жюри тӕрхонмӕ рахаста йӕ уӕлӕдарӕсы коллекцитӕй сӕ иу Вторая любовь, зӕгъгӕ. Ӕвзонг модельерӕн ӕрдзы хъӕбысы ахӕм равдыст у фыццаг ӕмӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ рауад тынг аив, кӕд ӕмӕ сӕ къӕвда боныгъӕд бахъыгдардта, уӕддӕр. Это моя вторая коллекция, она называется «Вторая любовь». Она была вдохновлена морем, солнцем, хорошим настроением, в принципе, то, что и нужно летом. Абхазия для меня это братская республика, и я желаю им процветания, мира над головой, и чтобы всегда все были здоровы, счастливы, побольше им счастливых праздников и красоты. Фестиваль Рица Фэшн Бекъойты Хохӕн йӕ разы бакодта ног фӕндӕгтӕ. Уый ам базонгӕ бирӕ курдиатджын дизайнертимӕ ӕмӕ семӕ ныхас кодта дарддӕры ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Модӕты фестивалы ма хайад райстой Уӕрӕсейы Федерацийы, Дагъыстаны ӕмӕ Абхазы профессионалон дизайнертӕ. Кокойты Анжела, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Фӕстаг дыууӕ хъазты ӕнтыстджын уыдысты футболон командӕ Цхинвалӕн, кӕцы фӕуӕлахиз Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты лидерыл. Ацы уӕлахизы фӕрцы командӕ рахызт ӕртыккаг бынатмӕ, афтӕмӕй иу хъазт акодта къаддӕр ӕмӕ кӕд уый дӕр рамбула, уӕд схиздзӕнис дыккаг бынатмӕ. Провели очередные две тяжелые игры. Это с лидерами чемпионата. Играли с командой «Щит Осетии», действующими в этом году обладателями Кубка Осетии. Очень сильная команда. Первый тайм мы проигрывали со счетом 1-0. В перерыве настроили ребят, вышли и прижали их к воротам. И в итоге сравняли счет. И удача была на нашей стороне, так как мы их давили. И на 95-й минуте забили победный мяч. В той игре со щитом Осетии оба мяча забил Ибрагим Базаев, лидер нашей атаки. И вот на этой неделе играли с лидером, с командой «Синдикат», которая идет на первом месте, у которых не было в этом году ни одного поражения. И мы как бы особо не знали, какая команда, по какой тактике она играет. Но мы настраивались только на победу, потому что нам отступать нельзя было. И настроил ребят, и все полностью отдались этой игре на 100%. И мы выиграли со счетом 4-3. 3 мяча забил Ибрагим Базаев, еще один забил Ринат Танделов. И хочется сказать и поблагодарить футболистов, подопечных своих, за то, что они вот проявили такой характер. И вот в этих играх не на 3 очка были эти игры, а на 6 очков. И мы вот практически догнали «Синдикат», сейчас идем на втором месте. У нас есть еще игра в запасе. И на нынешний сезон у нас стоит конкретная задача стать чемпионом РСУ-Алания по футболу. Равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад не взонг спортсментӕ хайад райстой Минеральные воды уагъд цӕуӕг турниры боксӕй ӕмӕ сын уыд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ӕндӕр ерыстӕм. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Не взонг боксертӕ радон хатт систы уӕлахиздзаутӕ. Уыдон хайад райстой зынгӕ тренер Валерий Поповы номыл уагъд цӕуӕг гом турнир боксӕй. Уый уагъд цыд горӕт Минеральные воды-йы 5 сентябрӕй 8 сентябрмӕ. Спортсменты акодтой тренертӕ Дзигойты Ацӕмӕз ӕмӕ Санахъоты Аслан. 14 сывӕллон кодта мӕнӕн. 14 сывӕллонӕй фондз первый места, дыууӕ второй места ма третий места бацахстой. Уыдысты Казахстанӕй, уыдысты Чечняйы, уыдысты Ингушетия дӕр, уыдис. Мӕ Ставрополь уже йӕ фарсмӕ здӕхтӕ горӕттӕ, Ставрополь тӕвдӕттӕ уже. Сывӕллӕттӕ райгуырдам баззадыстӕм, иууылдӕр сӕхи цӕх равдыстой. Спортсментӕ бирӕтӕ кӕд фыццаг хатт истой хайад ахӕм стыр турниры, уӕддӕр равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Тренер Дзигойты Ацӕмӕз турниры иннӕ хайадисджытӕй рахицӕн кодта Сатхъоты Олегы. Уый боксмӕ цӕуы иу азы бӕрц ӕмӕ йын ис хорз ӕнтыстытӕ. Там устройство кӕны, фӕлӕ уыцы устройствомӕ гӕсгӕ йӕхи иу хатт нӕ омдӕр соревнования первый место бацахста фыццаг соревновани. Я дыккаг соревновани та Жаджихъаны республика первенство Северной Осетии. Уым третий бацахстам, там и вот уже второй бацахстам. Я результаттӕм гӕсгӕ, сӕмӕ гӕсгӕ йӕхи хорз уыдис, ӕмӕ надеюсь, дарддӕр дӕр фӕнды зӕгъын сывӕллӕттӕн сӕ бинонтӕ кӕд уынын баххуыс кодтой сӕмӕ сӕм ацы соревнованитӕм. Ну, ноджы бузныг дӕр фӕнды зӕгъын госохранайы хистӕрӕн Жоржиев Таймуразӕн, кӕй нӕ фӕкасти машинӕ ӕмӕ нӕ машинӕ радтой, машинӕ мӕнӕ акодтой шофыр. Мӕ фӕсисум цалдӕр боны мӕ нӕ фӕстӕмӕ ӕркодтой. Багаты Марат у Дзигойты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинаг. Уый ӕрвылхатт дӕр хайад райсы алыхуызон турниртӕ ӕмӕ та ацы хатт дӕр ӕрыздӕхт уӕлахиздзауӕй. Марат хӕцыд 5-6 килограммы категорийы ӕмӕ акодта ӕртӕ тохы. Хӕл фӕдӕн, ӕртӕ хӕлы фӕдӕн, руди нормально райгонд сӕ баззадтӕн. Дыккаг хал фӕсидис мӕ зӕрдӕмӕ, сӕттӕтӕ кодтам. Уа сӕрдеремӕ сӕттӕ кодтам. На подготовка шуди куыд ӕмбарафта. Ӕстыстӕм нӕхи равдыстам куыд ӕмбарафта. Цӕгъойты Алан та тренировкӕ кӕны тренер Санахъоты Асланмӕ. Уый фыццаг бынат бацахсыны тыххӕй тох кодта 72 килограммы уӕзы категорийы. Дыууӕ соперникмӕ хъуамӕ уыдаид, фӕлӕ Джимнал рахызти фыццаг хал. Стӕй финалы фӕхылдӕн Мивудӕй сӕхионимӕ. Мӕ второй раунды нокдаунӕй рамбылдтон. Спортсментӕ ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Донецкы Адӕмон Республикӕйы боксӕй цы ерыстӕ уагъд цӕудзысты, уыдонмӕ. Спортсменты тренерты ныфс ис сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстӕй. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 13 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕвддӕс, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.